Nos yma chroeso cynnes i'r oedd fi'n dweud cynnes, ond falle bod chi yn tymlo fi braidd yn o'r. Mae'r gwres mlaen, felly yn i'w chi'n gyfarwydd falle ar neges erbyn hyn, ond mae'r gresogydd o dan y sedd yn mynd yn hynod o dwym, felly byddwch yn ofalus iawn wrth bwyso, neu chi ddim yn bwyso yn yr damwen, a bod chi'n aros yn saff gyda gresogydd mlaen. Dwi ddim yn hynod o dwym o gobeithio bod gwres yr efengyl heno yn twymo ni, yn twymo clonau ni ac yn helpu ni ymateb i hyn ni'n ei ganu, a darllen a gwrando arno gyda'n gilydd. Emyr sy'n arwen ni. Wel, jyst nifer o godiadau eraill. Cofiwch aros am baned ar ôl Oedfa ac yna cwrdd-gweddi am 7:45 fan hyn neu ar-lein nos Fawrth. Paned y sgwrs yn Rhian Williams am 10 bore dydd Mercher, clyfio plant i Gwener, ac yna sy'n nesaf, os di wedi mynd, bydd Emyr Thomas yn dod i arwen ni yn y 2 Oedfa, a mae Emyr yn cael mynd i Lambed. Felly, cofio am sy'n nesaf gweddio bendith ar Meirion, ac ar Emyr, ac ar o'n i hefyd. Ond ni droi at Dduw nawr a roi'r cyfarfod yma i ofal yr arglwydd. O arglwydd Dduw, ti sydd wedi creu, ti sydd yn cynnal pob peth, pob un ohono ni, ti sydd yn ogoneddus ac yn ddoeth, ac yn sanctaidd ac yn gyfiawn. Ti sydd o cyn amser i dragwyddoldeb. A ta ti ni'n dod, a ta ti ni'n edrych ar gyfer bob peth sydd gyda ni. Ac wrth dy drai di ni am blygu, a dy enw di ni am ogoneddu heno. Arglwydd ti'n heiddi yn mawl, ti'n heiddi pob peth sydd gyda ni. Yn doniau, yn hamser, arglwydd ni'n gweddio wrth i ni ddod nawr ger dy fron di. Byddwn ni yn cael atgoffa o bwy wyt ti, o'r hyn wyt ti wedi wneud troso ni yn dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd bod yr ysbryd glân ar waith yn ein plith ni. Ni'n gwybod bod ni mewn brwydr ysbrydol, bod yr un drwg nawr am dynnu'n sylw ni, am beidio gadael yr oedfa yma o gwybod i effeithio arno ni. I beidio, neu i sicrhau bod ni ddim yn clywed dy air di, a'r hyn sydd y ti ddweud wrthon ni. Arglwydd, o'n i'n gweddio, byddai'r ysbryd ar waith. Bydde dy air di yn llwyddo. Bydde ti yn cael y clod i ti ni heiddi. Arglwydd, y derbyn ni, maddau ni am bob ai yn derbyn di. A derbyn ni yn enw ac yn heiddiant. Yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch God. Dwi'n mynd i ganu mynd yn gilydd rhif 231 yn y llyfr y mynau. Ni wedi canu'r emyn yma cwbl o weithiau dros y blynyddoedd diwetha, ond falle bydd e'n llai cyfarwydd i ambell un. O fab y dyn, eneiniog Duw, fy mrawd am ceidwad cri. Emyn yn dechrau trwy sôn am yr arglwydd Iesu ac am ei waith a'r ffaith fod wedi dilyn y llwybr yna, nath arwain at y groes yn ffyddlon. A nath e cyflawni ei waith a gweld y gwaith yna i'w diwedd fel petai. Ond y reswm wedi dewis yr emyn yw am yr hyn sydd yn y ddwy fennill ola. Pennill 3 gweud, ro Emyr weledigaeth fawr am 3 o'm crwydro ffôl. I ddilyn hyd y llwybrau dyrus di, heb syllu'n ôl.
A moes dy law i mir ei ddila fi'n ac arwain fi i mewn i'r fyd dy hun. Tydi yw'r ffordd. A mwy na'r ffordd i mi, tydi yw'n grym. Pa les ymdrechu farglwydd hebo ti a minnau'n ddim. O rymus i na wybu lofwrhau, dynerth am ceidwyn a'i heb lescau. I ni mynd i fod yn meddwl heno yma am ddilyn yr arglwydd a'r ffaith bod ni weithiau yn crwydro, yn gadael y llwybr i ni fod i gerdded arno fe. A'r unig ffordd i ni mynd i gario ymlaen a chyrraedd diwedd y daith yw trwy yr nerth mae e'n i roi. Mae eisiau ni gadw'n golwg ni arno fe. Felly nawn ni sefyll, nawn ni ganu gyda'n gilydd. Ddarllen o air Duw a ni'n troi heno i lyfr Genesis. Ni'n parhau weithio'n ffordd trwy lyfr Genesis a ni wedi cyrraedd ers wythnos diwetha stori Abram. Ac fel maen nhw'n dweud yn dyn nhw, chi ddim angen byw gyda person yn hir iawn cyn gweld bod nhw yn bechadur. Dyma cymryd lot o amser yng nghwmni person nes bod chi'n dechrau gweld a sylwi ar ei beie, ei ffeileddau nhw. Wythnos diwetha, wnaethon ni ddechrau clywed am Abram ac yn gyffredinol oedd yr hyn o'n i'n clywed yn gadarnhaol yn dod. Mae Duw yn ei alw a mae Abram yn ei fyddhau ac yn gwrando ac yn meddwl, gret, waw, da iawn Abram, arwr y ffydd, tad ein ffydd. Ac yna ni'n cyrraedd penod 12 adnod 10.
a ni'n clywed hyn. Roedd newyn yn y tir. Ac aeth Abram i lawr i'r Aifft i aros yno dros dro am fod y newyn yn fawr yn y tir. A phan oedd ar gyrraedd yr Aifft, dywedodd wrth Sarai ei wraig, gwn yn dda dy fod yn wraig brydferth. A phan wel yr Eifftiau di, fe ddywedant, dyma'i wraig a lladdant fi, ath gadw di yn fyw. Dywed mai fy chwaer, oed, fel y bydd yn dda i fi o'th herwydd, ac yr arbedir fy mywyd o'th achos. Pan gyrraeddodd Abram yr Aifft, gwelodd yr Eifftiaid fod y wraig yn brydferth iawn. A gwelodd tywysogion ffaro hi, a'i chanmol wrth ffaro, a chymerwyd y wraig i di, ffaro. Bu ynta'n dda wrth Abram ei mwyn hi, a chafodd Abram ganddo ddefaid, uchen, a synod, gweision, morynion, a senod a chamelod. Ond trawodd yr arglwydd ffaro a'i di a fflai mawr o achos Sarai, gwraig Abram. A galwodd ffaro ar Abram a dweud, beth yw hyn yr wyt wedi wneud i mi? Pam na ddywedais wrthyf mae dy wraig oedd hi? Pam dywedais fy chwaer yw hi fel fy mod wedi ei chymryd yn wraig i mi? Dyma dy wraig, cymer hi, a dos ymaith. A roes ffaro o'r chymyn yw wir amdano, ac anfonasant ef a'i wraig a'i holl eiddo ymaith. Yna aeth Abram i fyny o'r Aifft i'r Negef. Ef a'i wraig a'i holl eiddo, a hefyd Lot. Roedd Abram yn gyfoethog iawn o anifeiliaid ac o arian ac air. Teithodd ymlaen o'r Negef hyd Bethel, i'r man rhwng Bethel ac Ai, lle roedd ei babell ar y dechrau. Y man lle roedd wedi gwneud allor ar y cychwyn. Ac yno, galwodd Abram ar enw'r arglwydd. Roedd gan Lot, a oedd yn teithio gydag Abram, hefyd ddefaid ac uchen a thebyll. Ac ni allai'r tir ei cynnal ill dau gyda'i gilydd. Am bod ei meddiannau mor helaeth, ni allent drigo ynghyd, a bu cynnen rhwng bugeiliad anifeiliaid Abram a rhai Lot. Y Cananeiaid a'r Peresiaid oedd yn byw yn y wlad yr amser hwnnw. Yna dwedodd Abram wrth Lot, peidiad a bod cynnen rhyngo. Yna rhwng fy megeiliad i a thraed di, oherwydd perthnasau ydw. Ond nid yw'r holl wlad o'th flaen. Yn wahanol oddi wrthyf, os troi di i'r chwith, fe dro fynnau i'r dde. Ac os i'r dde, tro fynnau i'r chwith. Cododd Lot ei olwg, a gwelodd fod holl wastadedd yr Iorddonen i gyfeiriad Soar i gyd yn ddyfradwy, fel gardd yr arglwydd neu wlad yr Aifft. Roedd hyn cyn i'r arglwydd ddinistrio Sodom a Gomorra. A dywysodd Lot iddo hun holl wastadedd yr Iorddonen a theithio tua'r dwyrain. Felly ar y wahanodd y naill oddi wrth y llall. Roedd Abram yn byw yng Ngwlad Canan a Lot yn ninasoedd y gwastadedd, gan symud ei babell hyd at Sodom. Roedd gwir Sodom yn ddrygionus, yn pechu'n fawr yn erbyn yr arglwydd. Wedi Lot yn wahanu oddi wrtho, dywedodd yr arglwydd wrth Abram, cod y olwg o'r lle-rwyd, ac edrych tua'r gogledd, a'r de, a'r dwyrain, a'r gorllewin. Oherwydd yr holl dir yr wyt yn ei weld, fe'i roddaf i ti ac i ddisgynyddion hyd byth. Gnaf dy had fel llwch y ddeall,
Os di chon neu brifo llwch y ddeiar, yna fe rifyr dy had di. Cod, rodia ar hyd a lled o wlad oherwydd i ti yr wyf yn ei rhoi. Yna symudodd Abram i Babell, a mynd i fyw wrth ferw Mamre, sydd yn Hebron, ac adeiladodd allor yno i'r arglwydd. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ganwn ni eto. Ni'n mynd i ganu rhai 4 yn yr atodiad. Bereryn, lles, clyddedig yng nghanol brwydre sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig. Roedd bron a chario'r dydd. Na lofwrhau dy galon cei gonquest yn y man. A'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol ar dy ran. Mae'r gan yma'n sôn am yr treialon, am yr peryglon sy'n ein gwynebu ni fel pobl fyw. Ac eto mi eisiau ni bob amser gofio fod ei o'n plaid ni, fod e drosom, fod e gyda ni. Rwy'n ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. Ni weddio eto yn gyda. Ni droi at ddyn. O arglwydd un ti hyw i ni'n diolch i ti yn awr. I fod y gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eirio ar ein rhan ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist, brenin y bydysawd, yr un sydd â phob awdurdod, yr un sydd wedi creu y cwbl, yr un sydd yn cynnal y cwbl trwy nerth ei air, yr un sy'n dal pob dim at ei gilydd,
Yr un mae pob peth wedi ei greu ei fwyn, mae yn awr yn eiriol trosto ni. Yn cyflwyno ei hun, ei aberth, ei fywyd. Cyflwyno hynny. Ger dy fron di o dad. Ac yn eiriol tros ni'n gweddio, yn cofio amdano ni, yn ein gwendid ac yn ein hangen ac ym mhob perygl a themtasiwn ag pob un o'r treialon rydyn ni'n ei gwynebu. Dad, ni'n diolch i ti cymaint am hyn. Fel mae dair ti'n gweud, os yw Duw troson, pwy all fod yn ein herbyn ni? Ac arglwydd, ni'n diolch dy fod ti trosto ni. Ni'n gallu gwybod dy fod ti o'n plaid ni. Roedd ti wedi'n caru ni. A wedi'n hachub ni. Ac wedi addo i fod gyda ni ac i gwblhau y gwaith da rwy ti wedi ddechrau yn ein calonau ni. A dad, ni'n gofyn am dy gymorth di i gredu hyn ac i gofio hyn o ddydd i ddydd. Arglwydd, ni newydd glywed yn dy air di am Abram yn crwydro ac yn ymddwyn yn ffôl. Ac arglwydd ni'n gweddio, neu ti'n cadw ni rag hynny. Arglwydd, ni'n gweddio, neu ti'n gadw'n golwg ni arna ti ac yn neud i, please, gwared ni rhag yr un drwg a arglwydd am wneud i gadw yn llwybr ni yn unionsyth arglwydd yn pwyntio at o ti ac yn dilyn yr hyn rwy ti isiar yn cyfer ni. Dyna'n gweddi ni arglwydd. Roedd o'i thineb i ni. Helpa ni i fyw mewn ffordd sy'n dy blesio di. Ro'n nerth i ni fyw mewn ffordd sy'n dy blesio di. Helpa ni fod yn weddigar arglwydd. Helpa ni i chwilio'r gair, i dygeisio di a darweiniad di. Helpa ni i wneud yr hyn rwy ti'n ei ofyn gennym ni. Dad, ni'n diolch i ti. Dy fod ti'n gwybod y math o bobl ydyn ni. Ti'n adnabod ni arglwydd, dys na ddim yn gallu dy dwyllo di. Ti ddim yn anghofio unwaith rwy ti wedi'n hachub ni y math o pobl ydyn ni. Ac arglwydd ni'n dod felly yn ein gwendid, yn ein ofn, gyda'n amheuon ni a arglwydd gyda'n yn baggage ni a arglwydd ni'n gofyn i ti i dostyrio wrtho ni. Ac pan ni yn syrthio, arglwydd y rai ohoni sydd wedi syrthio a wedi crwydro ar hyn o bryd. Arglwydd, nid i ddod â ni nôl at y ti dy hun. Os gweli ti fod yn dda. Dad, rwy ti mor ffyddlon. Rwy ti mor dda. Rwy ti mor amyneddgar. Dad, ni'n dyfoli di am hyn. Ac arglwydd yn diolch i ti. Mae ti yw ti sy'n cael y gair ola arglwydd ac beth bynnag ddaw, beth bynnag yw ein profiad ni. Beth bynnag sydd o'n blaenau ni dros y flwyddyn nesaf yma arglwydd, ni'n gwybod mae ti sydd am gael y gair ola. Ni'n gofyn felly, nid ni'n helpu ni i ymddiried yno ti o ddydd i ddydd. Arglwydd ni'n dod felly, ni'n cyflwyno ein hunan unwaith eto i ti, yn cyflwyno aelodau'r eglwys. Ni'n gofyn y rai sy'n methu bod yma gyda ni heno oherwydd salwch. Ni'n gwybod fod eraill arglwydd yn ein pleithni ar hyn o bryd yn galaru. Ni'n gwybod fod y rai yn ein pleithni dan
dan straen ac eraill efo goblygiadau teuluol. Dad, ni'n gwybod bod yna rai yn ein plith ni ac ie, mae yna rhyw feichiau mawr i'w cario, neu creithiau dofn. Dad, diolch ti fod ti yn ddigon. Diolch ti fod ti yn ein cario ni. Diolch i ti. Ie, dy fod ti gyda ni. Derbyn ni felly yn ddiolchgar, bydd gyda ni. Defnyddia ni arglwydd, clod i'th enw mawr, dyd y hun. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Mi gan ni rhif 10 yn yr atodiad nesaf. Emyr sy'n sôn am yr addewidion hynny mae Duw wedi gwneud i ni. Diolch am dy addewidion. Addewidion sydd mor fawr. Addewidion mawr a gwerthfawr. Roi cymorth i ni nawr, gnach wy'n filwyr ar y blaen ar faes y gad. Parod ydym ni i grwydro. Gweld y borfa fras ger llaw. Diolch am yr addewidion sy'n ein gwylio ar bob llaw. Fel bugeiliad yn gofalu am ei praidd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Os ych chi yn gyfarwydd ar Beibl, byddwch chi'n gwybod bod e'n llawn hanesion am fethiannau. Methiannau pobl Dduw. Glywon ni bore yma yn do, os ych chi yn yr Oedfa, ein sefyllfa ni gyd fel pobl yw i ni'n bechaduriaid, i ni yn bobl sydd angen edifarhau ac yn pobl sydd angen byw yn ostyngedig. I ni gyd am beia, i ni gyd am ffeileddau, i ni gyd am
gwendidau. Glywed yn dod yn gynt yn Genesis am Noah, arwr yn y ffydd. A Duw yn dewis Noah ac yn dangos ffafr i Noah. A nes i bwysleisio ar y pwynt yna, wel, hold on, peidiwch meddwl bod Noah rwsut yn special. Bod e ddim yn bechadur. Achos chi'n darllen ymlaen ac yn fuan iawn chi'n clywed amdano fe. Yn ymddwyn, yn ffôl ac yn pechu. A fan hyn nawr eto, Abram, arwr yn y ffydd. Yr un yma sydd yn cael ei gyfeirio ato fe fel ein tad ni yn y ffydd. Yr un yma sydd yn dechrau mor dda ac eto, fwy na lai'n syth ni'n clywed amdano fe, yn syrthio ac yn gwneud cawlach o bethau. Nawr pam bod yr hanesion yma gyda ni? Wel, mae'n sawl reswm yn does. Yn gyntaf i gyd, achos mae gair Duw yn wir. Mae gair Duw yn onest. Os mae jyst rhyw stori, os mae jyst rhyw propaganda, rhyw hanesion oedd pobl di dyfeisio, di wneud lan mwyn gwerthu rhywbeth i ni oedd y Beibl, bydde'r straeon yma ddim mewn yna. Byddwn ni ddim yn clywed am Pedr ac fan hyn, am Abram ac trwy'r Beibl i gyd. Byddwn ni ddim yn clywed am y bobl yma'n syrthio i bechod, byddwn ni. Dyw'r Beibl ddim yn gwneud hynny, mae'r Beibl yn onest. Dyw ddim yn papuro dros y cracia fel petai. Mae'r hanesion yma i'n rhybuddio ni. I ddangos i ni fod methiant yn siŵr o ddod. A felly mae eisiau ni fod ar ein gwyliadwraeth. Yn wir, un o'r pethau mae'r Beibl yn bwysleisio yw ar ôl cyfnod o fendith, yn aml iawn fydd temptasiynau, fydd ymosodiadau, fydd balchder yn dod i fewn a ni mewn perygl o lithro. Felly bod yna rhybydd arbennig i'r trio yn cael ei bydyddio ddo. Ac i ni, a mae'n cael gymaint o fendith o'i gweld nhw'n cael ei bydyddio. Mae Duw mor dda, a mae yna fendithion i'w cael mewn bywyd, ond mae eisiau ni fod ar ein gwyliadwraeth, achos pan ni'n meddwl bod ni'n gryf, dyna pryd mae'n gwendid ni'n mynd i amlygu ei hun. Felly mae'r hanesion yma gyda ni'n rhybuddio ni. A chymod be, mae'n dda, dydy, mae'n dda i ddysgu o'n camgymeriadau'n hunan, ond mae'n llawer doethach i ddysgu gan camgymeriadau pobl eraill. Ond dyna mae'r hanesion yma gyda ni hefyd wrth gwrs, mwyn i ni sylweddoli mae dim ond Duw all achub. Gall neb ddynol ein hachub ni, does dim un person yn y Beibl yn gallu achub ei hunan. Mae'n rhaid i Dduw ymyrryd. Un cymeriad perffaith sydd yn y Beibl sef Duw ei hun. Ac un person perffaith sydd sef yr arglwydd Iesu. Y Duw ddyn wedi dod i fyw ac i farw mwyn ein hachub ni. Mae'r hanesion yma yn atgoffa ni o'n angen am yr arglwydd. Felly gadewch ni edrych ar hanes, ni alw yn cwmp cyntaf Abram, yr esiampl cyntaf ni'n i weld o Abram yn syrthio. A gweld be mae'r arglwydd am ei ddweud wrtho ni heno. Peth cyntaf eisiau ni weld yw diffyg ffydd Abram. Beth oedd camgymeriad Abram yn hyn? Beth yw'r methiant yn ni'n ei weld yn Abram? Wel, yn y bôn, dyw e ddim yn ymddiried. Dyw e ddim yn ymddiried yn yr arglwydd. Mae tad ein ffydd ni yn cael cyfnod o amheuaeth. Ni'n clywed yn adnod 10 fod yna newyn yn y tir. Ac nid unig bod yna newyn yn y tir, ond mae e'n newyn fawr.
Oedd dim bwyd, oedd dim digon o becnydau yn tyfu ac oedd dim digon ar gael I gynnal Abram a'i deulu oedd yn tyfu ar yr anifeiliaid oedd ganddo fe. A felly beth mae Abram yn penderfynu gwneud? Mynd lawr i'r Aifft. Ni'n clywed aeth Abram I lawr i'r Aifft I aros yno dros dro. Nawr yn ei hun, oedd dim byd yn bod gyda mynd lawr i'r Aifft. Gallech chi ddadle, wel na fe, penderfyniad synhwyrol. Oedd rhywbeth oedd yn gwneud synwyr fyna. Sdim bwyd fan hyn, mae yna fwyd yn yr Aifft, a felly awn ni lawr fyna. Beth yw'r broblem te? Wel, y broblem wrth gwrs, pan I chi'n darllen yr adran bach yma yng nghyd-destun pennod 12 ac yna'n darllen ymlaen yn hwyrach yn yr hanes, beth sy'n ar goll fan hyn? Neu pwy sy'n ar goll fan hyn? Mae yna rhywun sydd yn notably absent yn does. Yr arglwydd. Duw. Fe ni newydd glywed amdano fe ar ddechrau pennod 12 yw Duw yn siarad. Duw yn galw Abram. Duw yn cyfeirio I lwybrau fe. A dyna fydd yn digwydd unwaith eto yn nes ymlaen yn yr hanes. Mae Duw yn dod a mae'n arwain Abram. Beth sydd ddim yn digwydd fan hyn? Ni ddim yn clywed gair am Dduw. The silence is deafening, yndym e? Oedd Duw wedi dweud wrth Abram lle I fynd. Oedd fod I fynd I wlad Canaan. Oedd Duw wedi gwneud addewidion I Abram. Addewidion mawr a gwerthfawr I fod gyda fe. Ac i'w fendithio fe. Ac i'w gadw fe. Ac I roi teulu enfawr iddo fe. Pan mae'r amser caled yn dod, pan mae'r her, yr hwydl cyntaf yna'n dod, mae Abram yn syrthio. Fe yw'r un sydd yn penderfynu mynd I lawr i'r Aifft. Fe sy'n penderfynu'r ffordd ymlaen I hunan. Mae'n rybydd fyna I ni yn does. Mae'n beth peryglus iawn I wneud ein ffordd mewn bywyd heb bod ni'n ceisio yr arglwydd ac yn ymddiried ynddo fe. So mae sgerio wedi trial ffind o'ch ffordd I rwle ar ben eich hunan. Cofio un tro, falle wedi gweud hwn wrthoch chi o'r blaen, a ges I wahoddiad I fynd I brygethu mas yn wlad, ac dyma fi'n meddwl ein hun, wel na fe, pentre bach oedd hi, fi'n siŵr o'ch I ffind o'r capel, y person oedd yn gwahodd fi fynd, a'n gweud, chi angen cyfrwyddiadau, neu, na, fyddai'n iawn, fyddai'n ffind o fe. O'n i'n hwyr. O'n i'n aros am sbel hir tu allan i'r capel Rom. Nes bod fi'n ffind o'n camgymeriad, a wedyn gyrru ro'n nhw'n wyllt, a dim signal achos bod ni'n nghanol wlad, ac oedd o stopo rhywun, ac nes I ffind o'r lle, ond o'n i'n hwyr. Pam? Achos o'n i'n trial ffind o'n ffordd yn hun. Yn lle bod yn synhwyrol a dibynnu ar gyfarwyddiadau gan rhywun oedd yn gwybod I stwff nhw, o'n i'n llawn balchder yn meddwl byddwn ni'n hollol iawn. Abram yn mynd lawr i'r Aifft. Ac yna, fel petai I rwbio halen i'r bryw, pan maen nhw'n cyrraedd yr Aifft, I ni'n clywed bod Abram efo llai o ffydd eto. Maen nhw'n gofyn I Sara I wraig yn dydy. Mae'n dweud yn adnod 11. Gwrdd yn dda ti fod yn wraig brydferth. Pan wel yr eithriau di, fydde wedyn dyma I wraig, lladdant fi ath gadw dyn fyw. Dywed mae fy chwaer wyt, fel y bydd yn dda I mi o'th herwydd, ac yn arbeddir fy mywyd o'th achos. Gwyn, nawn ni ddysgu nes ymlaen yn llyfr Genesis, mae
mae yna gysylltiad teuluol rhwng Abram a Sarai, a felly mewn ffordd, dyw e ddim yn gelwydd llwyr, ond yn sicr mae e'n twistio'r gwirionedd ac yn ymddwyn yn anonest. Mae'n fwriadol fan hyn wrth iddyn nhw fynd lawr i'r Aifft yn twyllo ac yn gosod ei wraig mewn perygl ac o bosib yn achosi i bobl eraill i bechu pam achos mae eisiau arbed ei fywyd ei hun. Mae Abram mor dwp fan hyn yn dydi, mae'n ymddwyn mor ffôl. Dylse Abram di gwybod yn well. Be fi'n golygu? Oedd Abram ar y pwynt yma, so allai roi fel hyn, yn invincible. Oedd ddim posib bod Abram yn mynd i farw yn y newyn. Oedd ddim posib bod Abram yn mynd i gael ei ladd yn yr Aifft pam. Wel, achos oedd Duw di addo, ynghynt ymhen o Deuddeg, bod yn mynd i gael disgynyddion. Pen o 12 ar nos rhaid i ddisgynyddion di rhodd o fy wlad hon. Oedd plant gan Abram eto? Nag oedd. Felly beth oedd ddim yn gallu digwydd i Abram eto? Oedd e ddim yn gallu marw. Dylse Abram di gwybod hynny? Dylse wedi cofio addewidion Duw, wedi parhau ymddiried yn new, ond mae'n methu. A chymod be? Hyd yn oed petai perygl iddo fe farw yng Ngwlad yr Aifft, na byddo hynny wedi bod yn well. Na'r hyn mae'n dewis, bod e'n gadael i'w wraig i gael ei chymryd i harim Pharo. A ni dyw brenin yr Aifft, pryn gallu credu'r peth ni'n darllen adnod 18, galwodd Pharo ar Abram a dweud, beth yw hyn rwy ti wedi wneud i mi? Diffyg ffydd, diffyg ymddiriedeth. A falle bydde rhywun yn pwyntio at ddiwedd y benod yna, dechrau penod 13 ac yn dweud, ond hold on, mae popeth yn troi mas yn dda yn y diwedd. Pharo yn rhoi llwyth o bethau i Abram oherwydd Sarai ac yna mae'n cael gadael yr Aifft gyda'r holl bethau yma. Mae dyma'r holl, be ni'n clywed amdano nhw, defaid, uchen, a synod, gweision, morynion, a senod, camelod. Nag yw, mae popeth wedi troi mas yn y diwedd, felly gret. Mae Abram wedi gwneud y penderfyniad cywir, naddo fe, wel, o naddo. Mae Duw yn dda. Mae Duw yn llawer gwell wrthon ni nag i ni yn ei heiddi. Ac un o'r pethau ryfeddol ni yn gweld yn yr ysgrythyr yw bod Duw yn aml yn gallu troi drygion ni daion ni. A mae Duw yn gallu cymryd ein cawlach ni ac dal i fod yn ffyddlon ac yn y pen draw, i ni'n dal i fod yn profi i fendith ond dyw hynny ddim yn cyfiawnhau'r peth, peidiwch cam ddeall. Doedd gan Abram pob math o bethau, ond ydych chi'n gallu dychmygu'r niwed oedd hyn wedi wneud yw berthynas a'i wraig? Y tensiwn, y boen, bydde hyn wedi achosi? Bydde effeithiau yr digwyddiad yma yn cael ei profi am flynyddoedd yn bydden nhw. Be ni bod i ddysgu o'r hanes yma? Wel, pwysigrwydd ymddiried yn yw. Beth bynnag ddaw, beth bynnag yw'r perygl ni'n gwynebu os mae newyn yw ac y syniad bod yna ddim ddigon o'r hyn i ni angen, os mae rhyw berygl gan o ymysodiadau o'r tu allan neu unrhyw beth fel yna, eisiau ni ymddiried yn yw. Mae wedi gwneud addewidion i ni. Ddim union yr un rai sydd wedi cael ei gwneud i Abram. I ni ddim yn gallu bod yn sicr bod ni'n invincible. Och, chyfo be, ni yn. Tra bod Duw eisiau ni'n fyw, os dim byd yn gallu digwydd i ni. Na'r gwir.
A ni ddim yn gwybod beth yw cynllun Duw ar cyfer ein bywydau ni. Ni ddim yn gwybod beth yw hyd yr oes mae di i roi ni. I ni ddim yn gwybod os y'n ni'n mynd i fyw i fod yn 105, neu os y'n ni'n mynd i gael yn taro gan bws ar y ffordd adre heno. Mae'r arglwydd yn gwybod. Mae e'n gwybod. A tra bod efo rhywbeth i chi wneud, tra bod ganddo fe bwriad ar gyfer eich bywyd chi, ys dim byd yn gallu eich cyffwrdd chi. Mae'ch bywyd chi yn ei ddwylo fe. A mae wedi addo i fod gyda chi, mae wedi addo i gwblhau y gwaith da, mae wedi dechrau yno chi, mae wedi addo bod dim byd yn gallu ein gwahanu ni oddi wrtho fe ac o'i gariad a bod ein bywyd ni'n ddiogel ynddo fe. Mae wedi addo fod pob dim yn mynd i gydweithio daioni i'r rai sy'n ei garu fe. Mae wedi addo, un dydd, cawn ni fod gyda fe, mewn nefoedd a deiar newydd, efo cyrff newydd, a profi ei ddaioni am dragwyddoldeb. Nag yw hynny'n wych. Ni gallu ymddiried, ni angen glynu wrth yr addewidion hynny. O beth sy'n digwydd i Abram te? Ar ôl yr methiant yna, wel, yr ail beth fi eisiau tynnu'n sylw ni ati yw hyn. Mae Abram yn dychwelyd i'r man cychwyn. Mae'n dychwelyd i'r man cychwyn. I darllen ar ddechrau pennod 13. Yna aeth Abram i fyny o'r Aifft i'r Negev. Ef a'i wraig a'i holl eiddo, a hefyd ei nain, Lot. Roedd Abram yn gyfoethog iawn o anifeiliaid ac o arian ac air. Teithiodd ymlaen o'r Negev, hyd Bethel, i'r man rhwng Bethel ac Ai, lle roedd ei babell ar y dechrau. Y man lle roedd wedi gwneud allor ar y cychwyn. Ac yno, galwodd Abram ar enw'r arglwydd. A fi wrth fy modd efo'r disgrifiad yna, geiriau yna. Lle mae Abram yn mynd? Mae'n mynd nôl i'r dechrau. Mae'n mynd nôl i'r man cychwyn. Mae'n cael ei bwysleisio ynddo fe. Lle oedd ar y dechrau? Lle oedd ar y cychwyn? Ac yn sydyn iawn, beth sy'n nôl yn yr olygfa, neu pwy sy'n nôl yn yr olygfa? Yr arglwydd. Ynddo fe? Fi wedi defnyddio'r darlun yma'r blaen, mi'n gwybod, ond mi'n credu mae'n help fan hyn. Chi roed wedi gwneud Sudoku, neu un o'r puzzles, y puzzles logic, y resymeg yma. Chi'n cael rhyw rifau mewn grid, ac mae'r rifau hynny, os chi'n dilyn y rifau ac yn gweithio allan, chi'n gallu llenwi'r grid. A weithiau, os chi'n gwneud Sudoku anodd, newch chi ffind o fod y bwynt yn cyrraedd lle chi wedi mynd yn wrong. Mae'n 2-8 mewn un llinell neu 2-3 yn yr un bocs. A chi wedi gwneud camgymeriad. A'r broblem efo Sudoku a'r math yno o puzzle yw yn aml iawn, mae'n anodd gweithio allan lle eithoch chi'n wrong. Nes i gamgymeriad 2 gam yn ôl neu 5 cam yn ôl neu 10 cam yn ôl. Fel arfer, y peth gorau gallwch chi ei wneud yw, wneud e mewn pensil, ac yna cael rwbwr yn dyfa. Rwbio'r cwbl mas. Dechrau eto, mynd reit nôl i'r man cychwyn. Mae Abram wedi syrthio, mae e wedi gwneud camgymeriad, mae e wedi methu. Felly be mae'n gwneud? Mae'n mynd nôl i'r man cychwyn. Mae'n mynd nôl i'r man oedd Duw wedi galw ei fod, y man lle oedd Duw yn siarad gyda fe'n glir ac yn ei arwain yn amlwg, a mae'n dechrau eto. Nawr ni'n clywed mae'n galw ar yr arglwydd. Falle bod chi heno yma, chi'n edrych ar eich bywyd chi,
ac yn teimlo bod chi wedi gwneud cawlach o bethau. Falle bod chi ddim yn Gristion a chi'n edrych ar eich bywyd ac yn gweld y cwbl yn llanas ac mae yna faddeuant i'w gael. Mae'r arglwydd yn dweud, dewch ata fi, pawb sy'n flinderog ac yn llwythog mi o'r ffwystra i chi. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, os oes unrhyw un yn dod ata fi, na i ddim eich bwrw chi allan, na i ddim eich gwrthod chi. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud, dewch ata fi efo'ch pechod a'ch methiant chi a na i faddau chi. A mae'n dweud yr un peth i'r Cristion. Falle bod chi yn Gristion a chi wedi pechu. Chi yn Gristion a chi wedi crwydro. Chi yn Gristion sydd wedi bod trwy gyfnod hir o amheuaeth. Chi yn Gristion sydd, falle i bob pwrpas, wedi cefnu ar y ffydd. Chi yn Gristion ond mae yna rhyw sychder ysbrydol yno chi. Mae'r un croeso gan yr arglwydd. Mae'n faddeuant i'w gael. Mae'n eich gwahodd chi yn galw arnoch chi i ddod yn ôl ato fe. Fel Abram, dewch nôl. Ewch nôl i'r dechrau. Atgoffwch eich hunan o beth wnaethoch chi i glywed yn gyntaf. A beth wnaethoch chi i gredu yn gyntaf. Dewch nôl mewn ffydd syml, ymddiriededd syml a new. Dewch nôl ac atgoffwch eich hunan, mae trwy ras yr ydych chi wedi cael eich achub. Ac fod wedi bod mor dda wrthoch chi, a fod wedi bod mor ffyddlon wrthoch chi. Dewch nôl, ewch back to basics. Ewch nôl i'r gair. Ceisiwch chi mewn gweddi. Wneith e ddim eich gwrthod chi. Wneith e ddim eich bwrw chi allan. Swn i ddychwelyd i'r man cychwyn. Dyna mae'n un peth ola yn does yn dod drosodd ar ddiwedd yr hanes, sef bod Abram, am nawr o leia, wedi dysgu ei wers. Abram wedi dysgu i wers. Ni'n clywed bod Abram a Lot, maen nhw wedi llwyddo, neu mae'r arglwydd wedi llwyddo eu gwaith nhw. Mae eiddo nhw wedi cynyddu. Ac unwaith eto, fel gyda'r newyn, dyw'r tir ddim yn gallu i cynnal nhw, ydy e? A ni'n clywed, mae'n cael ei bwysleisio yn adnod 6, ni allai'r tir ei cynnal ill dau gyda'i gilydd. Am fod i'n meddiannu mor helaeth, ni allent drigo ynghyd. Unwaith eto, sdim digon fel petai ar eu cyfer nhw. Mae yna angen, mae yna potensial i ofni ac i bryderu. Be mae Abram yn gwneud y tro yma? Adnodau 8 a 9. Dwedodd Abram wrth Lot, peidiad â bod cynnen rhyngom, na rhwng fy megeiliad i a thrai di, oherwydd perthnasau ydym. Onid yw'r holl wlad o thblaen, yn wahana o ddiwrthyf. Os troi di i'r chwith, fe drofynnau'r dde, ac os i'r dde, trofynnau'r chwith. Mae Abram yn hyn wedi dysgu wers ond do. Mae yn ymddiried cymaint yn new yn awr fel bod e'n barod i Lot i gael y ddewis cyntaf. Fod Duw wedi rhoi y wlad yma i gyd i Abram yn ei feddiant e, mae Abram yn dal y peth yma efo llaw agored. Mae e'n ymddiried cymaint nawr y bydd Duw yn ei gadw e, ac yn ei gynnal e, ac yn darparu ar ei gyfer fel bod e'n gweud wrth Lot, cer di gyntaf. Dewis di. Dwi wastad yn cofio
blynyddoedd yn ôl bellach, o'n i mewn cynadledd, cymanfa eglwysu Efengyl y De oedd hi, rhyw flwyddyn, ac oedd hi'n amser te, oedd yna rhyw buffet wedi cael ei ddarparu, oedd yna llwyth o bethau da yna, llwyth o gacennau, a fi wastad yn cofio hyn, o'n i'n mynd mewn ac yn syth, o'ch chi jyst yn gweld un gacen special. Hynny yw, dim ond un ohonyn nhw oedd yna, o'r math yma, ac oedd e jyst yn edrych cymaint neisach na phopeth arall oedd yna, chymod? Fi'n cael y profiad yma yn buffet o'r blaen, a chymod, just un. O'ch chi'n gwybod bydde pawb eisiau'r un yna. Ond oedd e mor hyfryd, yn eistedd rhaid chi'n ddyfalu ar ddiwedd y cyfnod o helpu chi hunan i'r buffet. Pa un oedd ar ôl? Yr un yna. Oedd y saint yma mor hyfryd, mor anodd gyda'i gilydd. Ond neb eisiau cymryd yr un yna. Achos o'n nhw'n gwybod o'na, fi eisiau gadael i rhywun arall. Sa eisiau ymddefadu rhywun arall rhaid i gael e. Ac dyna mae'r Efengyl yn gwneud i ni, ynddo fe. Pan mae reality cariad Duw a darpariaeth Duw yn dod yn wir ac yn fyw i ni. Pan ni'n gwybod bod yn mynd i roi y cwbl sydd ei angen arno ni, ni ddim yn gaeth, ni ddim yn gorfod mynnu o fi eisiau gacen yna, fi'n mynd i gael e. Ys dim rhaid i ni boeni a dalgafel i'r pethau yma, ni'n gallu rhannu nhw, ni'n gallu rhoi nhw lan lles i eraill. Mae Duw yn dydi yn bendithio Abram. Ni'n darllen ar ddiwedd y bennod. Wedi lot yn wahanol ddiwrthod, dwedodd yr arglwydd wrth Abram. Cod olwg o'r lleroed, edrych tua'r gogledd, a'r de, a'r dwyrain, a'r gorllewin, oherwydd yr holl diroedd hynny, wel, fe roddaf i ti ac i ddisgynyddion hyd beth. Gwnaaf dy had fel llwch y ddeiar. Os dich o neb rwydd o llwch y ddeiar yna fe rifyr dy had di. Cod rodia ar hyd a lled o wlad, oherwydd i ti yr wyf yn ei rhoi. Yna symudodd Abram ei babell a mynd i fyw o'r dderw Mamre sydd yn Hebron ac adeiladodd allor yno i'r arglwydd. Mae Abram yn ymddiried yn yr arglwydd a mae'r arglwydd yn ei fendithio fe. Yn dweud, pa'i poeni Abram. Pa'n y becso, mae lot i dewis y darn yma o dir sydd yn edrych falle yn allanol yn dda, ond pa'n y poeni, rwy fi gyda thi. A rwy fi yn mynd i gadw fy addewid i ti. Ac am yr holl wlad yma, popeth ti'n gallu weld, gogledd deg o'r llewyn dwyr yma i gyd, yn rhan o'r etifeddiaeth yma fi'n rhoi i ti ac i thad di. Gan i beth yn siomi pan ni'n ymddiried yn yr arglwydd. A wedys i ar y dechrau, mae'n dda dysgu gwersi o'n camgymeriadau ni'n hunan. Mae'n llawer gwell dysgu trwy gamgymeriadau pobl eraill. Oedd Abram wedi dysgu gwers fan hyn o'i gamgymeriad ei hun. A byddwch chi'n gobeithio bod lot oedd gyda fe wedi dysgu o gamgymeriad ei wncwl e, ond dyw e ddim fel petai hynny wedi digwydd ydy e. Dewchwch ar adnodau 10 i 13. Cododd Lot ei olwg, a gwelodd fod holl wastadedd yr Iorddonen i gyfeiriad Soar i gyd yn ddyfradwy, fel gardd yr arglwydd, so gardd Eden, neu wlad yr Aifft. Roedd hyn cyn i'r arglwydd ddinistrio Sodom a Gomorra. A dewisodd Lot iddo ei hun holl wastadedd yr Iorddonen a theithio tua'r dwyrain, a felly yr ymwahanodd yn naill oddi wrth y llall. Roedd Abram yn byw yng Ngwlad Canan a Lot yn ninasoedd y gwastadedd gan symud ei babell hyd at Sodom. Roedd gwir Sodom yn ddrygionus, yn pechu'n fawr yn erbyn yr arglwydd.
rhyw awgrym yn dys fan hyn, fod lot, dwi ddim di dysgu naddo. Mae'n cael y cynnig yma i ddewis lle bynnag mae eisiau, a gweud y gwir, dylse be di gweud, wel na, Abram, mae Duw di addo hyn i ti, dylse ti ddewis gynton, ond be mae'n edrych, a mae'n ffansio yr ardal yma sy'n cael ei ddisgrifio fel gardd yr arglwydd yn dyfa, neu wlad yr Aifft. Be ddigwyddodd yng Nghaerdydd? Temptasiwn. Be sy'n digwydd yn yr Aifft? Temptasiwn. Be mae lot yn dewis? Y llwybr sy'n arwain at temptasiwn, achos ni'n clywed yn dyn ni bod e'n symud yn agosach ac yn agosach at Sodom, y man yma sydd yn enwog am ei ddrygioni. Ni'n gwybod bydd, wel, nawn ni glywed mwy am hynny eto. A lot fan hyn, mae jyst yr awgrym yma bod e ddim di dysgu gwers Abram. Yn edrych na ceisio'r arglwydd, mae'n ceisio pethau'r byd. Yn edrych na dilyn llwybr yr arglwydd, mae'n gosod ei hunan mewn llwybr peryglus sy'n arwain i demtasiwn. Gadewch i ni fod yn fwy doeth na lot. Gadewch i ni fod yn bobl, fel Abram fan hyn, yn ymddiried yn yr arglwydd. Yn cadw'n golwg ni arno fe, yn cadw pellter o ddrygioni a thentasiwn y byd ac a dibynnu ar yr un sydd yn darparu. Clod yw enw. Amen. Amen. Ganwn ni o'r llyfr Emyr James. Rhif 241. 241. Cyduned trigolion y ddeiar i gyd, mewn sain o glodforedd i brynwr y byd. Ordurion ei gariad at holl ddynol ryw, troseddwyr a eilw, i ddychwelyd a byw. Ac ymlaen, nhw'n ei sefyll i ganu yn gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti fod yna ffordd i ni ddod at y ti i gael maddeiant llwyr trwy yr arglwydd Iesu Grist, yr un oedd wastad yn ffyddlon, nath wastad yn ddiried yn o ti. Ac arglwydd ni'n diolch hefyd fod yna ffordd i ni ddychwelyd at y ti. Os i ni wedi crwydro, wedi pellhau, wedi syrthio, ni'n diolch fod ti yn ffyddlon ac yn wir ac
neu di ddim, ein gwrthod ni. Arglwydd felly ni'n dod, get y brondi, ni'n ymostwng, gan gyffesu ein beiau, ac gofyn arna ti yn awr i faddau pob bai yn derbyn. Ac i'n cadw ni am cynnal ni, a darparu at bob angen sydd yno ni. A hynny arglwydd mwyn i ni dy ddilyn di, a dy ogoneddu di. Dad clywyn gweddi ni, bydd gyda ni'r wythnos nesaf hon. Am yn bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.